Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gunait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Prime Minister Peter O'Neill i bilip strong olsem supplementary budget bai strongim tingting bilong gavman long developim kantri. Em i tok moni i go long ol distrik bai go het yet, maski ol tokwin long daunim bilong ol DSIP na PSIP moni. Em i tok nau em taim bilong pinis bilong 2017 moni yia na gavman bai givim 2 milion kina long wan wan distrik na provins. Supplementary budget bai kamap long palamen long pinis bilong dispela mun. Treasury Minister Charles Abel i tok 2017 supplementary budget bai stretim ol dinau bilong gavman long ol opis bilong en. Minister Abel i tok dispela ol samting we i no bin kisim inap moni mak long ol bipo budget, na i lukim ol gavman opis i no gat ples long wok. Em i tok wok i go het pinis long lasim gut olgeta ol dispela lease agreement long rentim ol opis bilong gavman long yusim. Memba bilong Kabwum na Minista bilong Fisheries, Patrick Basa, i tok em i laikim bai distrik bilong en i lukautim em yet. Moni bilong wanpela distrik haus sik na skul, em ol i makim pinis. Taim olgeta ol dispela samting i sanap, bai ol pipel bai no inap wari long go long Lae o Fitsafen long painim sevis. Em tasol nius long Tok Pisin. Gunait. Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.